Note pen keima teci na hi uh hi. Topa in ci a, kei pen amah ka hihna thu nangmah in thei-in, keimah nong upna ding nong theihtel nadingin kong teelsa ka nasempa na hi hi. Keima in Pasian om lo a, kei khit zong, kei khit ah zong kuamah om lo ding hi. Kei, keimah pen Topa ka hi a, kei sim loh honpa dang om lo hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Lai Siangtho thak lamah Sawltak a lian 1 a neu 8. Ahi zongin note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin vangliatna tawh na kidim ding uh a, Jerusalem khuasung, Judea gam sung, Samaria gam sung le leimong dongin note in keima thu na gen ding uh hi, ci-in a dawng hi. I simkhiat Topa kammal a zanga mimal khat ciat a dinah Topa in a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. I thulu dinah a Mangpau inah witness and testimony ci ni maw? Witness cih tak ciangah teci hihna maw? Ei dinmun, ei position genna hi inah, testimony cih tak ciangin bel ei sepkhiatna genna hi inah, ei pau in bel i gen dih hamsa peuhmah maw? Pasian teci, teci le teci panna maw? Pasian teci ka hih maninah Pasian hoihna teci a pangkhia ka hi hi, cihna hi. Teci i cih tak cianginah a thupi mahmah hi. Thukhen zumah kua thupi pen hiam cih tak cianginah pawlkhat tenah sitnipa ci kha ding hi. Thupi mah hi. Tua cianginah thukhen mangpa zong ci kha ding hi. Amah na ciang khat om. Ahi hang tua sitnipa ahi zonginah, thukhen mangpa ahi zonginah teci mawhsak nading, taya khan khat, taya khan khat mawhsak nading, mawhsak loh nading cih pen amau ut thu inah mawhsak theih ngiau om lo inah, tetti a thauhtha khailong tetti lo peuhmah tawh mawhsak theihna, mansak theihna om lo hi. Tua ahih manin thukhen zumah kua thupi pen hiam cih tak ciangin teci thupi pen hi. Israel gamah kumpi a neih ma un tua vive tawh Pasian in amaute adingin na na gelsak hi. Gentehna mawk in mi khat a mawh tak ciangin mawh hi ci-in a muh leh kimotmawhsak theih zong om lo, mawh lo hi ci-in zong kimotmawh lohsak theih om lo. Tua a mawhpa, a mawhnu ahi zong, a mawhpa lopa, a mawh lonu ahi zong, a mawh lohna thu, a mawhna thu mittang tawh a mu mite i genna pen a tawm penpen tetti nih maw thum maw i, tua tungtawn pat bangin thah ding ahih leh zong kithat pan, suahtaksak ding ahih leh zong suahtaksakna kingah thei pan hi. In cihnopna teci pen bangzah ta in thupi hiam cih tak ciangin hih teci hangin mihing khat i nuntak nading, mihing khat i suahtak nading cih pen tecite tungah kinga hi ci-in i gen nuam hi. Tua ahih manin Paunak a lian 14 a neu 25na sungah bang gen hiam cih leh, thutak a gen teci in nuntakna hu zo a, thuzuau a gen teci in mi lehhek hi, ci mawk e. Teci man lote in gentehna mawk in thum le li kithutuak mawk in khat pa ahi zong, khat nu ahi zong siasak nuam in ama i mawh lohna khat a mawh hi ci ngiau in thum le li kithukim ngiau in mawhsak leng a kimawhsak thei thu hi leuleu mawk ei ve, a lauhuai dan maw. Tua ahih manin tetti Pasian in tua ahite ahi bang, ahi lote ahi lo banga gen dingin tuni-in Israel mi ahi zong, nang na hi zong, kei ka hi zong teci in hong koih ahi hi. Tua ahih manin tuni-in ah i Lai Siangtho simna ah, a diakdiakin Israel mite pen Pasian in ah ama teci dingin teel hi ci-in ah na na gen ngiat hi. Bang hangin ah Israel mite Pasian in ah teci dingin teel hiam cih a masa in ah i gen suk nuam hi. Nambat khatna, Pasian in zong a taktakin leitung mihingte lakah Israel-te mah zong muang pen mah hi pah lel in om ing. Bang hiam cih leh Lai Siangtho lui hun lai hun minam tampite lakah tampi tak a omte la nang note pen keima teeltuam na hi uh hi ci mawk e maw. Tua ciangin ah teci, bang hangin ah ci ngiat a hiam cih tak ciangin ah midangte sang muanhuai sa zaw, midangte sang zong thupi sa zaw hi mai lel ei ve. Tua hi tak ciangin ah hih Israel mite pen i muhna a hampha mahmah zong i sak hun um hi mah napi in, a hiang teci hihna pen tun kigen suksuk leng in ah, nambat khatna, bang hangin ah Pasian in ah Israel mite Khanaan gam puak hiam i cih tak ciangin ah, i Khanaan gam pen i theihsa mah bangin ah lenggah bawk khat mi bangzah in pua ci ta, mi nin zawng hi ci mawk ven maw. En hi lai-a hi ciacia phate kong lim ci tak ei cih pen maina hi lai e maw. Tua hi tak ciang Lai Siangtho hi tak ciang ahi mah hi mawk hi ven. Tua lenggah pum khat, lenggah pum khat bang bel hi ciacia bang pha kha dei ve maw. Gol mahmah ding cihnopna hi. Tua ciang ka cihnopna hi Khanaan leitang pen Israel mite tun ma pekpek a tua dana leitang a hoih ei ve. Tua ciang tua Khanaan leitang a teng mite, Khanaan mite in ah bangteng bia hiam i cih tak ciangin ah Baal pasian kibia ei. Asherah pasian kibia ei. Tua ahih manin ah tua amau hizah a leitang, hizah a mehteh mehgah a hoihna, hizah a an a pianna, hizah a hoihna pen a bawlpa vantunga pa hi loin amau i Baal pasian, amau i Asherah pasian, tuate hanga Khanaan leitanga piang singkungte singgah a limci hi cih ngaihsutna a nei uh hi mawk ei ve. Tua hi tak ciang pen hih ngaihsutna, hih idea limlim pen Pasian in zadah lua mahmah hi tak ciangin ah, tu-in ah hih Khanaan leitanga lenggah bawk khat, gentehna lenggah bawk khat mi nih zawn khop ding ciang a gahsak pen Baal pasian hi lo hi, Asherah pasian hi lo hi. A nungta Israel-te Pasian ahihna note keima teci dingin ah Khanaan kong puak ding a ci i Topa ahi hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah hih Israel-te tangthu i et tak ciangin ah Lai Siangtho lui bang khat veivei i sim tak ciptak huai phial e maw. Hih kumpi ciptak huai ci mawk ni in ah, a gen nop kibang suk mang gai pian lel e. A tom thei penpen Lai Siangtho lui bang Israel-te tangthu a gen a tom thei pen in gen in kici leh, Pasian deihna bangah a gamtat uh ciangin ah gualzawhna, mapaina, daupaina om a, Pasian, a nungta Pasian a nungngatsat uh ciangin ah guallelhna, zawnna, natna, satna tuak hi cih. Tua hi ziau lel ei ve Israel mite tangthu ah maw. Tua hi tak ciangin ah khatvei leh Pasian in Israel mite galzosak hi nan, Khanaan gam bang mate, a kisap ciangin ah San Tuipi khawng bang kantansak ziau, Jordan gun kantan. Tua ciangin ah Khanaan gam sung bang lut to kei. Tua a tun ciangin ah lah a hiang bang piang zel hiam cih tak ciangin ah mite khut sungah salin va tung zel cih dan tawh tantei ah a kileto den kei ei ve. Tua hi tak ciangin ah hih Israel mite tungtawn pana Pasian teci ahihna pen, Topa, nang kong nial uh ciangin ah, nang tawh ka kilamlat uh ciang kote in bangmah hih thei kei ung ei, cih tetti pen Pasian a gen nuam ei ve. Topa in minthanna ngah ta hen. A langkhat panin ah Topa, Nang kong pampaih uh ciang, nang kong phawk loh uh ciang, nang kong thudon loh uh ciangin ah mite simmawh, mite nuaineh, mite sal sungah kote tung kha pahpah mawk hi lo ka hi uh hiam? Tua ahih manin nang pen a nungta Pasian, Israel Pasian, nang tawh a kibang Pasian dang khat zong om lo ahihna pen tuni-in ah thei ta ung ei ci-in ah a phawk den nawn in ah Pasian pen Pasian ahihna tetti Israel mite tungah piang tungtawn ah a lak ngiat dia Pasian Israel mite tetti dia na na koih hi mawk ahi ve. Topa in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah, hih lai-ah teci panna cih tak ciangin ah Pasian teci hihna, Pasian a hoihna, Israel mite tungah Pasian hoihna, Israel mite tungtawna Pasian a hoihna kilangkhiasak ding. Pasian pen thuman deih lo Pasian ahihna, Pasian pen a nungta Pasian, Pasian pen a vanglian Pasian. Ci ahi zongin ah ama hihna khempeuh pen Israel mite tung pana kilangkhia ngiat dia Pasian i teelte hi mawk ahih tak cianga, tua tawh kisai in ah i tel beh toh nadingin bang om lai hiam cih tak ciangin ah, Thuhilhkikna a lian 15, a neu 12 pan 18na sungah khatvei zong ka hunsatna gen ngei ing in ah, kum guk sila le khantawn sila cih khat om ahi ve. Tua sungah hih kum guk sila cih pen Israel le Israel maw. Israel mite sungah gentehna maw, ei mi, ei Zomi sungah ci ni maw, Zomi sungah i sanggam khat Pasian in ah, Israel mite a gen ngiat, na sanggamnu, na mipih, na sapih khat zawng in ah, ngau in ah, nek ding dawn ding nei lo in ah, nasep ding na cimawh in ah, nang kiangah na sila in ah hong sang in ci-in ah hong kut leh nial kei in ci. Hoihtakin ah tua hong kun nu hong kun pa pen na inn ah na nasem bangin koih inla, kum guk a cin tak ciangin ah a ut leh lungdam takin ah paikhiasak kik in. Na na pen mawksep hi lo sak, sila ahi hang na na mawksep bang hi sak, kum guk sung thaman tawh kituak dingin ah letsong a tawm het lo. Ama adingin ah thaman tampi tak pia in ah kum guk a cin ciangin ah paikhiasak kik pan in ci-in ah Israel mite Topan a vaikhak ngiat hi. Tua ahih manin ah a zenzen in ah tua na nasempa, na nasemnu in ah, ka topa ka it hi, bang baih zong ama hangin ah kei hih ciang a tung ka hih manin ah ka nusia kei ding, ka khantawn in ah nangma na ka sem ding hi ci-in ah khensatna hong neih leh lah lungkim pah lel inla, sam inla, kongkhak tungah a bil dap inla, tua phim tawh vutin hoihtakin ciaptehna bawl in ci-in ah Lai Siangtho sungah na na gen hi. Hih tawh kisai in ah tua hih gui, hih thuzom in ah first century hun lai in ah Judah ngeina khat ah bang om hiam cih tak ciang, hih kum guk sila pa bang dan pian pongsan a kikhahkhiat tak ciangin ah tua kum guk sung sila a sepna, khantawn a, a topa na a sep loh zenzen hangin ah a tuntunna ah cimawh in, genthei in ah, nek ding dawn ding nei lo in ah, nasep nei lo in ah kam laitakin ah, a min in ah gentehna mawk in ah, ka sanggampa ahi zongin ah, ka behpa ahi zongin ah, tua pa kiangah ka va pai a, nasep ka va sia uh a, na nasem in koih in ci-in ah ka va sia uh a, nuamtakin ah a inn ah kum guk sung bang hong omsak in ah, kum guk a cin tak ciangin zong, ka thaman sangin ah a kilawm zaw in ah zah ding tampi tak, thaman tampi tak tawh hong paikhiasak hi ci. Tua ama tungah a tathipa mate, a tathipa tungah a lungdam, a thuhkik nading lampi pen lampi dang om, lampi dang tampi tak om lo. Tua pen a kimuhpih khempeuh tungah tua a topa i hoihna pen gen loh phamawh hi mawk ahi ve. Kidong ta leh gen ding, kidong kei ta leh gen ding. In, tua hi tak ciangah hih Jew-te i ngeina hih first century hun lai in ah bang thu om hiam cih tak ciangin ah amau dena dan pongsan, dena i kum guk sila dan pian om in cin. Mi khat in ah a sanggampa kiang khat ah ahi zongin a meltheih khat kiang huhna a nget leh tua huhna pen pia dingin ah hoih taka pia, a piak khit tak cianga bang gen hiam cih tak ciangin ah tua a loh kik zo phial ding ahi zonga Jew-te ngeina ah gentehna mawk in ah ken hiah Pa Sumpu kiangah ka cihmawh mahmah laitaka sum 1000 leitawi ci ni. Tua sum 1000 ken leitawi in ah ka loh kik zo hun ding tak ciang ken pen sum 1000 double, thakhat a piak khat a ka piak kik le pen Pa Sumpu ken pen a sawlkam mahmah tawh kibang hi ci mawk ei ve. Amau ngeina maw? In tua pen ken Pa Sumpu tungah lungdam ka koh kik nading pen bang hi lel hiam cih tak ciangin ah ka leibat ka loh kik theihna lampi pen bang hiam cih tak ciangin ah Pa Sumpu in ah ka cihmawh laitakin ah sum 1000 leitawi in ah ka hamsatna khempeuh tua dan tua dan ah ka suakta hi ci a ka kimuhpih khempeuh tungah ka lungdamna thu, Pa Sumpu tungah ka lungdamna thu ken ka gen kik, ka gen kawikawina in ah Pa Sumpu tungah leibat ka lohna hi gige mawk hi. Tua dan lian mah in ah Jew mite a dingin ah mi khat in mi khat a huh leh Kawlte pau in ah cizu sin khat om in ah cizu khandawtu ci in ah tua cizu khandawtu in ah a cizu sin i hoihna pen kidong ta leh kidong ta kei leh gen loh phamawh, pulak loh phamawh, tua pen amah dingin ah bangci dia tua a cizu sinpa i a hoihna pen ama tungtawn a tetti a langkhia hi ve. Topan minthanna ngah ta hen. Dena gentehna Pa Sumpu hoih hi cih pen ama i gengen kul lua, kei i tungtawn a kei pen ama hoihna tetti hi pah suak maw? Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna hih lai-ah Lai Siangtho lui sunga dingin ah a diakdiak in ah Israel mite Pasian teci ngiat, Pasian hoih hi a kicih tak ciang Israel mite kimu ta hen. Mate. Pasian pen a nungta tak Pasian hi, galzawhna Pasian hi, gualzawhna Pasian, Jehovah Rapha, Jehovah Jireh cih zongin ah tua khempeuh pen Pasian amah le amah a kipulak ta in ah Israel-te tungtawh thupiang khempeuh ah in ah Pasian hihna kilangkha ngiat hi cihna ahi hi. Lai Siangtho thak lamah i et tak ciangin ah, denai Lai Siangtho simna ah Sawltak a lian 1 a neu 8na sungah bang gen hiam cih leh, note in bang ci ta, Kha Siangtho na ngah ding uh a, Judea gam, Samaria gam, Jerusalem, Judea gam, Samaria gam le leimong dongah keima teci kici ei maw, Lai Siangtho a dang hi, Lai Siangtho dang pawlkhatte ah maw, keima tecite na hi ding uh hi ci. Tua in ah tu-in ah piangthak khin hi in ah Kha Siangtho nei ing a ci teng hehpihna tawh khun lamsin vua le. Piangthak mah napi in Kha Siangtho nei nai keng a ci lailai i om dia le, khun lamsin vua tua teng lakah. Tua i mawk hi tak ciang mate. Nang Kha Siangtho nei, nang piangthak na hih ciangin bang, nang kua teci, nang kua teci pah? Pasian teci na hi ve mate. Khai le ka nung pan zaw, Pasian teci ka hi hi. Pasian teci na hi hi. Pasian teci i hi hi. Na awm uh, no le no na kici sin vua le. A nei thum, Pasian teci ka hi hi. Na gei-ate na kawk uh. Pasian teci na hi hi. Pasian teci i hi hi. Hi maw hi lo? Na khih luai ve hang mate. Tua hi tak ciangin, en hih vai tawh kisai Pasian teci i hih tak ciangin, hih pen, nungin zong, tua Night of Worship ah khat vei gen khin ka hih teh a tu chuk pianin gen suk ning in ah. Hih tawh kisai in ah Mary pen a sungah kua om hiam cih tak ciang Topa Jesu om ei ve maw? Topa Jesu Pasian um mawk ahih tak ciangin A sanggamnu kua kiangah hawh ei ta? Elizabeth kiangah va hawh ei ve. Tua Elizabeth kiangah a va hawh tak ciangah Elizabeth sunga um Johan, tuiphumpa Johan pen bang ci ei ta? Diang hi ci mawk ei ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tuna nang pen piangthak mi na hih cianga na sungah kua um? Jesu Khrist Kha Siangtho hihna tawh hong um ei ve. Aina, aina. Tua hi tak cianga nang i sunga um, nang i sunga um Kha Siangtho, Jesu Khrist, hih Kha Siangtho hihna tawh um Jesu Khrist pen tua midangte in ah a muh ciangin ah amaute in a lungsim a theih luang na lawp mahmah hi mawk hi, ute naute. Tuni-in ah Pasian teci i hih tak cianga nambat khatna, dena Lai Siangtho lui sunga i gen mah banga thupha bawlpa in ah, thupha bawlpa i hoihna pen thupha ngahpa in ah a gen loh a phamawh hi cih mah bang. Tun ah ei pen Pasian teci banga teci ding hong koih hiam cih tak ciang, Jesu Khazih pen bang ci? Jesu Khrist pen Honpa le Topa le Gumpa hi cih teci pen i gen ding hi ngiat mawk ei ve. Jesu lo Honpa dang khat zong om lo hi. Jesu lo in ah, Jesu bek mah pen lampi hi cih teci ahi, Jesu bek lampi, Jesu bek Honpa, Jesu bek Topa ahihna teci pen, ei Jesu bek Topa ahihna teci pen eite hi mawk hi hang ei. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah Satan in ah mi khempeuh pen bang ci ta, mimawh, mimawh a ci ei ve. Mi gina lo pa, mi gina lo nu, mimawhpa, mikhialpa ci-in ah Satan mi khempeuh, mi khempeuh mawhsak hi. Ahi hang Pasian in ahih leh, Jesu Khrist in ahih leh bang ci? Mimawhna hi hangin ah mawhna a nei lo a kibawlpa, mawh nei lo bangin ah, khial nei lo bangin ah, mimawh lo pa, mimawh lo nu ci-in ah, tuni-in ah i nuntakna sungah hih thu um lo mite khawng a taktak a kha uh a hehpih huai dan bang ci hiam cih tak ciang, amau pen mawhsakna, Satan i mawhsakna pen lel lua mahmah ahih tak cianga a maizum ei ve. Tua ahih tak cianga a suahtak nading uh lampi cih mah bang, dena tuiphumpa Johan in ah Jesu Khrist a gei-a um a cih a theih tak cianga na lam, na nuam hi a cih mah banga, tun ah nang le kei zong maw, Pasian teci i hih tak cianga na gei-a thu um nai lo mi khat, a piangthak nai lo mi khat pen amah suahtak loh cih taka suakta lo khat, a kimawhsak den kei khat ahih tak cianga, amah pen Satan i mawhsakna a thuak ahih tak cianga, nang Pasian, amau i suahtak nading pen nang sungah a om ahih lam pen thei gige i va kha un maw. Tua ahih tak cianga nang pen Jesu Khrist pen tua nu tua pa i suahtak nadingin ah Jesu kisam hi cih pen na gen ngiat ding a kisam ngiat ei ve. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah tukum teci i theih nadingin ah Pasian teci, dena Lai Siangtho lui sunga tua Jesu sinpa i hoihna i gengen mah bangin ah, tuni-in ah nambat khatna Topa Jesu thuakna bang khat ve. Nidangin ka ngaihsut ngei zong hi in, tu zingsang a thaka ka ngaihsut khak bang hiam cih tak ciangin ah, a kivuak a kisatnate zong pasal hi, thuak huai sa lel ing. Ci mah hi ni, a tomno in maw. Zong thuak pasal vai mahmah ciang hi. Ahi hang singlamteh tunga kisat, kikilh, tua ciang pen zong ahi thei ci lai mana, ahi hang bangzah donga om hiam cih leh Topa Jesu lim pen a taktaka mi khempeuh muh dia kilawm lo cih man hi kei leh puan a kisilh lo sak dei ve. A puan a kihokkhiaksak guaktang sitset a singlamteh tungah om ni hi. Tua ahih manin ah tuni ka cihnopna, Teci pan kum cih tak ciangin ah, Nipi ni sim pulpit tungah i pawlpi bup in ah tetti pang kidem ding cih lam zong hi masa het lo hi. Ahi hang Pasian minthan nadia so velvel ahih leh kisam mah hi maw? Kan kuatna hi lo maw? A kisap bang a kisap leh hoih lua, Topa minthanna. Cih nop ciang teci cih tak ciang dena i gen mah banah mimawh ka hih laitaka i tun nading Jesu Khrist leitung hong pai lo leh mimawh ka hih laitaka, a gal ka hih laitak nangawna kei a dingin ah, kei a dingin ah hih zahta ciang gimna hong thuak, zumna, daina khempeuh hong thuak. Pasian hehpihna en a loh zo ziau bang hi lehang ei tawh kisai nawn lua koih nuam di ve. Aina dena Pa Sumpu tawh gentehna kong piak mah banga Pasian tunga lungdam na kohnopna in ah, Pasian tunga na leibat na loh theihna lampi in ah ama hoihna na genna bek tawh Pasian hoihna, Pasian tungah leibat kiloh thei hi. Tua pen loh khin zo ding cih zong hi nai tuan lo maw? Gentehna mawk in ah Topa Jesu in ah hih zah ciang nang kong piak buang in ah a zi nong in ah dollar 1000 pia ung ci ziau leh i kizopna zong bei pah kha mai ve maw? Ka cihnopna bang hang hiam cih leh i nuntakna sungah Topa kei tungah bangzah hoih hiam? Topa hanga ka hamsatna, ka lungkhamna, ka sinkhamna, Topa hanga ka hamphatna hih bang hi ei ci-a mite tungah i kimuh khempeuh tungah genna pen Pasian, Jesu Khrist Honpa le Topa ahihna teci panna ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tuni-in ah mi khempeuh in ah hotkhiatna ngah in ah thuman thutak a theih ding pen Pasian deihna hi ci. Tua ciangin ah khamangthangte suahtak theih nadingin ah Pasian in ah leitungah Jesu Khrist ama kurai om nawn lo in ah nang le kei leitungah hong koihna in ah ama sep di tangteng a sem dingin ah Topan nang le kei hong koih ahi hi. Topan minthanna ngah ta hen. Tuni ka lungsim sungah bang om hiam cih tak ciangin ah Jerusalem, Judea, Samaria, leimong dong hi. Topa hoihna teci i pan nading, i zite, i pasalte tung bekah i pianthakna thu i gen ngei hiam cih zong khatvei lungngaihhuai sa mai veng aw. Tua hi kei leh i tate kiang khawngah kei ka pianthak ma tua dan hi a, ka pianthak ciang tua dan hi veng i ci ngei tam ci veng aw. Tua hi kei leh i lawmte kiang bekah e. Pasian tunga, Pasian pen Honpa le Topa le Tanpa ahih lam i theih taktak le i feel, i theih taktak, i khansa taktak le Jesu sunga, Jesu hanga i phattuamna, Jesu Khrist hanga i noptuamna, Jesu Khrist hanga i thupha sannate a kipan a tuamtuamte pen gen loh phamawh hi mawk ve aw, ute naute. Topan minthanna ngah ta hen. Tulaitakin ah mi khat in dollar 100,000 pia peuhmah le bel, Tulsa Sia Mung Tawngte na Sia Khupte million 1 man pia hi ven maw, tua i Zomi nam bup sunga amau gen tang bah a gen nuam kituh kei ve hang maw. A thupi mahmah hi tua zong. Ahi hang nang vantung le leitung a nei Topa in ah ama nuntakna nangawn hong piakna thu pen nang bang hangin ah nang le nang kigen o, nambat khatna, kei bang gupna thu kei le kei a kigen den kei ve. Pasian tatsa na hi hi, Pasian tatsa ka hi hi. Jesu pen na honpa, Jesu pen ka honpa, ka tanpa hi hi. Jesu Khrist um kei leh nang pen hell khuk a tung taktak ding nei maw ci-a a kikawk den, a kivau den. Nang le na kiphatsak na ding cin dawn cia zom kei cia a kikawk den kei ve kei bang. Tua hi tak cianga tuna tukum teci dih hiang ei. In pawlkhat ten ei a thugen siam la hi lo a ci. Zawl thu khat vei a gen ngei lo ten zong zi nei thei buang hi ven. Aina. In ka cihnopna pang dih hiang ei ute naute, Jesu Topa, Honpa, Gumpa ahihna na kigen sin vua, tu mahmah in tetti na kipang sin vua. Jesu Khrist eite Honpa ei ve, eite Gumpa ei ve. Amah lo tawh vantung ei tun theih nading lampi om lo ei ve, na kici vo guai. Tetti a pang hi pah vo. Tua inah tunah i pawlpi sungah ken zong hih nai lo ka hih ciang ka lungsim a bel hiah, kikum nai let innkuan meeting om nai het kei inah. Ei khawng a Pasian na sem kisa kankan kei inah ka hih tak ciangah nipi ni-a i gen val sangin a tamzaw Pasian thu i genna tam lua het lua hih tak ciangah ei gen theihna pen i pawlpi sung ciang hi inah. Tun Kawlgamah ei tektek va pai kul lo a pen a gen ding mi sawl nuam leng dollar kha khatin dollar 100 khawng tawh Pasian na sem thei ding cih khawng pen guai ngaihsun leng neu mahmah lel lo maw dollar 100 cih khawng. Aina. Ngaihsun dih vo. Tunah i pawlpi inn 30 val hi ve. Kawlgama Pasian nasem khat, kha khatin 50,000 teng khat bekbek pia lecin zong a tawm penpen thu um nidanga a sep uh sanginah mi khat le nih tungah Jesu hotkhiatna, Jesu Khrist hotkhiatna le gupna thu na na gen thei ding mawk hi. Media bang hangin hih zahtan thupi hiam cih tak cianah i media tungtawn pana Pasian thu, biakinn tung zo leuten zong Pasian thu na za, hih social media cih khawng maw. Tua cianah lai-at theiten zong at vo. Kawlgam ka ciah inah ka pawlpi upa khat lui khat uh, amah bel kum 80 bang na pha kei ta in, Sia Sum aw, ka kei a va hawina thu va ka ngetsak, ka gen nop tam ba biakinn la hun kipia ngei lo a, hih dan teng, hih dan teng om venvan hi ven. A nang gen nop teng nipi ni sim gen den lecin kuan hun pia zo mawk mah di. Bang bai zongin Facebook na zang na ka ci. Facebook na gen nop teng Facebook a zong at thei hi teh. Tua lai suaksak le zong Pasian nasem hi teh kici kei e. En ka cih nopna ah leitung tunah hih zah a cinat khawh a tam a bang cia kingeina seh lo liang ih cianga leitung hoih lo lam zong a kimang hi lei ve. Aina hoih lo siatna in tuamcip lo liang aih cianga a thong mang ta ahi ve a taktakin maw. Nidangin ah tu a chini liana om hi peuhmah leng ka laisai i cih loh phamawh e maw. Ka cih nopna Pasian hun nai mahmah ta hi ute naute. Pasian hun nak nai lua hi. Tuninah nang bekinah tuninah kei bekinah hih lai-ah Pasian na ka sep sanginah, Pasian piaksa thupha pek khat pek nih tawh mun tuamtuamah Pasian na kisem thei ta mawk hi tu hun ciang. Tua ahih maninah mission sem khin zong tampi tak om nucin. Khun lam sin vua mission sem khin sateng, a koih khin sateng. Mission khah sateng. Missionary a nei teng khun lam sin vua. Pasian mai-ah zumhuai lo mah hi. Lungdam ei. Tunah inn khat bekin na ngap kei uh le zong inn nih inn thum kipawl inah mission khah ngiat dih hiang. Gupna thu mah na gen lel in a dang a tuamtuam, Jesu in nang it hi, Jesu in nang honkhia hi, Jesu in nang tatkhiat nadingin singlamteh tungah si hi cih a um vua a um kei uh zong tua mah genpih na nei un cih tua a gen ding mi huhna panpihna hi lel hi. Tuninah leitung hun nai mahmah ta ahih maninah tapidawte tu lamlam ciangin i buaina tampi tak a thupi penpen inah bang hiam cih tak ciang mi khempeuh inah gupkhiatna a ngah ding nambat khatna hi. Tua ciang nambat nihna thuman thutak theih ding hi. Tua ahih manin tuni-in ah Pasian in ah nang le kei ngaihsun taktak ni ci leng, Pasian it, Pasian zah, Pasian teci i hih lam kithei taktak leng, kei bang tua hih teci pan kum cih mah banga, kum dang sangin ah gentehna mawk in ah, teci pan kum cih ni-in ah, i cihna in ah bang hang hiam cih leh, nidanga gentehna mawk in ah, Lai Siangtho, nidanga Lai Siangtho ka sim ngei loh pen tu kum Lai Siangtho sim kong kipat mawk leh Pasian in thupha hong pia mawk in tua dan, tua dan hi mawk ei cih khawng note tingpang ding e maw. En, tua cianga, nidang genteh sehsuah man lo bel um sam lo ding teh, gen dah vet nin, tuate bel maina mete ei salomte a din ci ni-in ah. Sehsuah, seh nih, nung kum danga sehsuah, seh 10 suah seh khat bek ka piak, seh 10 suah seh nih ka piak leh ka laisai. Pasian kammal pen a man mah hi mawk ei, lamdang taktak ei. Pasian pen a zuau lo Pasian hi mawk ei cih khawng tetti pang ding e. Tua ciangin ah bang um lai ding hiam cih leh, nidanga sani thunget khawng nupite ah hih a ngap lo, a tak lo zaw deuh pong teng a ding khawng hi lel in teh cia ka thusim lo ven, ka pai taktak teh nuam hi, thupha zong sang zaw mawk ing ei cih khawng. Ei zinluan phit, ei sung pan ngiat a Pasian i kipiakkhiatna, i khiatna tungtawna before, how, after hong pai dei ve. Aina, tuna na pianthak ma kingaihsun uh. Na pianthak ma pen a tuamtuam ci ni. Nang koici pianthak? Tua ciang na pianthak khit ciang a bang kilamdang ci hi ei ve, tette panna cih maw. Tua hi tak cianga gentehna na, zu le sa ahi zongin ah kham theih guih theih tuamtuam a piat zo vet lote, mihing lam pana bangzah tan ka hanciam piang thei mahmah kei, khiam ni ci ta leng ka duh tha suak tektek cih khawng zong um kha mai e. Ahi hang thu ngena Pasian kiang mah deihtaka ki-apa, Kha Siangtho in ah, Kha Siangtho lawnna ka ngah teh suakta mawk ing ei guai cih khawng e, tetting pang ding nei ve ua. Topa'n minthanna ngah ta hen. Dam lo pawl, tuan bang tetti pan kum deih tak cianga damna pen Pasian a ahihna maw, tetti a kipang ni hi ta mawk ei ve. Topa'n minthanna ngah ta hen. A dam lo pawl khat um hi tak cianga mi damna bel i zak tampi tak om e maw. Ka laisai, nidanga mi damna khawng Pasian a cih cih, kei tungtawn a mi bek a damsak thei lua Topa'n kei zong damsak thei Pasian hi mawk ve cih tetti khawng a pangto ding ei te. Topa'n minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tetti panna cih tak ciangin ah na hih mah before, tua teci panna thu a pian ma dingin ah na patna le tetti, Pasian hoihna na muhna tungtawn a piang thu mete, tua a kilamdanna gen ding ahi hi. Tua hi tak cianga bel pianthakna thu khawng bel a thu in bel evangelist ci-in ah Pasian in bel a tuam in ah Kha Siangtho letsong a piak um mah e maw. Ahi hang mi khempeuh pen bel a piangthak takpi le na pianthakna a hang pen bel na gen theih loh phamawh e maw. Gen siam le gen siam loh kisai vet lo tu pen. Ka naseppihte a tawm pen, ni khat in a tawm pen khat teitei tungah gen ning ci vo. Nasem pawl na ci ta vo. Sangkahte zong, sangkahna ah gen sawm ngiat dih hiang. Topa'n minthanna ngah ta hen. I hun sawt ta in ah. Tukum pen bang ei ta? Teci pan kum. Pasian teci ka hi hi. Pasian teci na hi hi. Pasian teci i hi hi. Pasian teci ka hih manin Jesu Khrist honpa ahihna, Jesu Khrist tanpa ahihna, Jehovah Jireh, Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, Jehovah Shalom, bang om lai, Jehovah Jireh, Pasian ahihna tetti ka pang ding hi. Topa'n minthanna ngah ta hen.